udé watée teungoh prang, tajaga parang watée koh awé, tajaga janji watée yoh seunang, tajaga lisan watée yoh digé. Teungoh na uroe peuék beusaban, awan ka itam peutreun beusaré, teungoh emosi pasti trok syaitan, jaga hai rakan phon-phon bak até. Meunan cit janji jaga hai rakan, nyoe teungoh seunang harôh tapike, ramé takalon meuramah uram seubab harapan meugambe-gambe. Hana meuguna taglong jeunurop meunyoe mantong jeuet dilôb kaméng batée. Hana meuguna tapeugah cinta meusalop-salop óh singoh ka dicok lé gob saboh watée. Nyang na meuguna beudôh tatreun lam leuhop keu asoe kanot tapula padé. Bék gadôh jaga jodoh gob meulungkop-lungkop taikat ranté. Ingat, manusia geupeujeuet lam donya meupasang-pasang, meudit tanggai trok bak gata. Até lam dada beuna keusabaran, rayu Tuhan ngon doa. दिल को करार आया, तुझ पे है प्यार आया, पहली पहली बार। Ciri-ciri mak tuan pungo, trok aneuk agam iba tunangan, caram dua manyam keu tanda, icok aneuk keudeh ateueh honda dibupang keudeh teungoh malam barô dipeugisa, itanyong lé ureueng sampéng, ngon soe jak, ngon tunangan jih, bangai Abu Dok culok. Hai aneuk, poma nyang peulahé gata, ayah keurija mita péng lam glé. Dari yoh ubeuet hai neuk lôn peusikula sampoe sarjana ayah nyang pike. Dari phon mula hai neuk lôn jok bak TK deungon ie mata sampoe SD. Óh ban rayeuk bacut gata reumaja lôn jok sikula nibak SMP. Lôn jok SMA hai neuk bak saboh masa ngon doa poma tiep watée sabe. Sampoe gata cok titel S keusa aci neuk kira kiban ikhlas mak keu boh até. Pakon hai aneuk óh ban lôn ka tuha balasan gata ngon sakét até. Hana lôn lakée hai neuk balasan jasa nyang ulôn hawa neuék beuna kheueh gata teuma watée lôn maté. Bék kareuna hareuta udeb teusombong, bék kareuna inong peubloe agama, bék kareuna pangkat tajak beudôh dong, bék kareuna carông tajak meuhina. Bék kareuna tari kulét teuputéh leumah juh jayéh dum ureueng lingka, bék kareuna ganteng ramé soe gaséh iteumé lipéh iman lam dada. Ingat, udeb geutanyoe lagée boh kayée ikab lé tupée han meucéh tuha, mungken uroe nyoe mantong tawoe u rumoh kadang cit singoh tawoe lam tanoh deungon keureunda. Geupeugah lé gurée, tameuudeb beulagée bak pisang, dari ôn sampoe bak uram na ho meuguna. Bék tameuudeb lagée ôn jeulatang, lagak dipandang gatai taraba. Di dalam udeb tutoe beuteugoh-teugoh, óh maté teuh singoh jiboh hareuga. Han sampoe jak troh ié ateueh kuburan teuh. Tanyoe nyang agam-agam, meunyoe hana niet tajak manoe, bék sagai-sagai talak ijan duek bak palang mon. Sayang teuh hanjeuet tamong gob. Meunyoe meujeulabah sijih, soe keuneuk peugleh teuma. Meunyoe ka itam teumpat éh, soe keuneuk awa. Na tapike droe keunan? Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan. Óh neukoh kayée neukoh peureudée cabeueng phon ilée barô bak uram neumita raseuki neubuka keudée bék teumpat asée inoe meuagam. Óh neujak u glé bék neupoh imbée bék neupoh cagée keu cakra alam nyoe ka neubuka neujaga asée bijéh aneuk bajée bék yo ban neutham. Mita raseuki beuna beureukat neuniet ibadat nyak na pahala watée neubuka saboh boh teumpat jaga beugét that nyak bék na bala. Seubab watée na bala kon maron sagai nyang keunong. Teungku. Wan. Na teungoh ni awak nyoe yue kheun kata-kata. Kata-kata peue nan di? Kata-kata indah. Kata-kata bijak. Oh, nyan, cit neukheun saboh. Tidak semua bunga di taman harus dipetik. Tidak semua orang yang menyilaukan hati harus didekati. Peue jeuet meunan? Jika dengan memetik merusak tanaman, kenapa tidak lewatkan saja? Jika dengan mendekati merusak iman, kenapa tidak menjauhkan saja? Karena mau sebanyak apapun seseorang yang datang menghampiri, mencintai dan dicintai, yang tertulis di Lauhul Mahfuz tetaplah jadi pemenangnya. Keupeue teuh ganteng akai meulandok leubeh göt brok tapi seutia? Keupeue teuh tari tan ori pacok leubeh göt brok hana soe baba? Lôn pike tan saka phét that ie kupi, rupa jih na ruti ka lheueh lôn rasa. Lôn pike biet beutôi singoh khanduri, rupa jih aplikasi nyang peugöt pesta. Han ék tapike keu teknologi, hana lé meuri asli ngon hana, seubab tan linto nyang trok meuturi ka keuh di ukhti. Peue-peue nyang na aju geuraba. Lôn jak u lampôh lôn pula capli, sampéng bak ubi lôn tanom lada, seubab hana trok cok bank bi janji, ka keuh bak aplikasi mita peunawa. Ha, eh, dah ke. Teungku. Puan, peue na roh? Tan lagèe hi peuta ulèe, Teungku. Lagèe lakèe kawen meunan. Pakon meunan? Hai takalon ngon saboh liting, ka abéh Teungku sinyak idum. Ladôm teukarab na cucoe tari. Ijih meunoe tanya. Hana peunteng pajan geutanyoe meunikah, hana peunteng. Nyang terpenting adalah ngon soe nyang akan geutanyoe meunikah. Mungkin banyak orang yang mengatakan kita sudah ketinggalan kereta. Biarkan kereta itu pergi. Karena lebih baik menetap daripada menaiki kereta yang tidak jelas arah tujuannya. Maka, dalam hal pernikahan, bèk geutanyoe buru-buru. Karena setiap geutanyoe mandum na masa. Setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. Bangai ulèe jeuet tameurunoe, meunyoe pungo jeuet tajak u banda, bèk lagèe bangai awak geutanyoe jiboh akidah droe jifan awak Korea. Tanyoe hai kakak adoe lôn sayang dalam Islam anjeuet fan keu kafé, neujak u balèe neudeungoe surah gurèe nyang peugah nyoe tafan keu ureueng hana wajéb koh boh, beurati tanyoe rôh lam golongan ureueng-ureueng jahé. Yoh mantong na bintéh hai aneuk bak talhat sadeueb, bèk lé tameuheuet keu rumoh bata. Yoh mantong muda hai aneuk ileumèe tatuntot, beu-o tajak beuet teulah 'oh tuha. Tapajoh eungkôt hai aneuk hana peue ubeuet asai asoe pruet leupah ngon sira. Adak han malém peunteng jeuet keu buet dak bacut-bacut ka na bak gata. Ka taturi hareuem taturi haleue hana rôh tageue trok bak péng riba. Kadang cit teuma koma lam kubu ka jeuet tasaweue ngon sikrek doa. Teungku. Wan, peue na roh? Awak nyoe nyang ka lheueh kawen, gadôh jipeugah masalah pasangan bak tanyoe jomblo, bak tanyoe ureueng hana jipeugah masalah harta, nyang kiban bak droeneuh. Mubèk tapeugah masalah kawen bak ureueng lajang, mubèk tapeugah masalah cinta bak ureueng jomblo, dan juga bèk tapeugah masalah harta bak ureueng gasien. Pakon meunan? Karena peue-peue nyang meunyangkot bak geutanyoe nyang leubeh, mubèk tapeusahèh bak ureueng hana. Karena untuk jaga até nyoe bèk teupèh, udép teuleubeh hana mandum geutanyoe nyang rasa. Maka, dalam hal udép nyoe, geutanyoe harôh tajaga peurasaan ureueng laén.